Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh i Lamka khopi a numei khut nasep toh kisai a naktak a pan ana la Nu Ning houlimpihna i nei ding a. Nu Ning ahihleh khedap bawl ahi a. Aman kha kum tamtak khedapte ana bawl tou in a, amah hiai New Lamka a Tedim Road akipan College Road lut sukna bul tak a, hiai a right side a building inn luah a om ahi a. Amah toh houlimna sau lou in a nei lei chi hi. Ei, Nu Ning, na dam zel maw? Ei, ka dam zel. Ei, nang toh houlim le chih kha ka ut a, tuni Lamka Talk hun hoihtak non piak theih ziakin a kipahthu na tung a kon gen ua maw. A masapen in a khedap bawl bangchi hun khong a hong kipan na hia chih non gen thei diam? Ka kipat hun tuh ka thei kei a maw. Hilele i ka pa un 94 kum in ka pa un khedap a khui a maw, ken ka khuipih kei a. I cha om chih leh dukan khong ana bawl, huai dukan bawl lah a thupi lua kibawl zou lou. Meh khong ka zuak leh, hiai i Thadou kal buai zoh maw. Lak vel in a, i na hih theihtheih hong hihpih mai ve na tam chiang in a, i a buaihuai a hon chi a. Hiai i Thadou kal buai zoh a kipan kei ve bangchi kum ahi dia, a kum chiah ka thei kei a maw. Kum 20 chu val himhim ta di chihna hia maw. A tawm pen a kum 20 tan bang chih theih dia maw. A thupi mahmah mai a. Ta bangzah nei na hia chih leh huai chiang a na sungkuan toh kisai bang leng non gen thei diam? Bang khat, tanu nih ka nei ua maw. Ka pasal in kum masa kum 2 pha nailou hon sihsan a maw. I kou kia ka khosa ua. Chih leh ka tanu a lian pen in pasal a nei a. I a pasal toh kou kiang a hong om a maw, ta nih a nei ua. Amau toh ka tanu a neu pasal nei nailou toh leh kicheng ka om ua. Hiai ka nasep a kivak toh ka hi mai ve ua. Oh, hiai na kivakna hi mai maw. Ni khat in la bangzah khong na bawl zou a leh bangchi na sa? Bangzah khong leh ka bawl zou diam a, ka bawl zoh dan leh ka thei khol kei a maw. Ka bawl, hong kila gina lou khong a om ton bang om maw. Hong kila gina lou chiah 200 peuh ka mu a maw. Huai hicha bawlsa a kikhol hong lak hoih deuh chiang un a 700 lam bang ka mu thei a maw. Huchiin a, ka om. Okay. Nang kha na ngaihsang huai mahmah mai a numei hiai bang a khut nasep mi tampi in a ana hih theihlouh ban a pasal tamtak in leh a hih theihlouh kha nang hih theihna hi mai a, na thupi mahmah. Khedap hiai bangte bawl nuam deuh ahi chih khong na nei tuam hia? Om tuam thou mah e, hicha a khuite maw. Hiai hicha a khui suak, a round a khui suakte khong a nuam deuh a maw. A toh khek bang leh i, a toh bang leh khek chiang in a i, a khek fuh theih deuh bang om a maw. A kibang kei mahmah ve. Maw. Ai ve maw. Na vanzat khong la koi a pan a, na lak kol a leh hiai na vanzat te khong. Ka vanzat te maw. Ka pasal in a kisak tung a, hiaite khong hon lei a maw. Cha thil teng hon lei in hiai a phimte kha ka pasal hon bawl ahi a maw. Amah bawlsa a, i, aman ka nek zonna di hon mak, hon na hihkhiak sak ahi ka chi a maw. Kei tuh ka kipak thou mai ka chi, ka nek zonna uh maw. Niam lele kei khomkhom in kipahhuai bang ka sa mai. A niam ahi tha kia, i khedap bawl i chih bang leh chia, ei lou in kha, a niam deuh, a sang deuh chih bang i nei mah ua maw. Hilele, hiai bang a khut nasep a, i nek zonna kuamah leh sukha lou a, independent taka na om theih kha a thupina ahi a maw. I huai hihna nang I numeite dinmun maw. Sau lou in a non gen thei diam, i khotang a numeite dinmun bangchi leh i dom sang thei dia leh. Numeite dinmun maw, numei leh i kibang kei mahmah mai a maw. I thil hih nop louh bang i hau a maw. Hih nop deuh bang, zumuai i sak bang i hau a. Ahihziakin numeite leh kei ngaihdan in tuh i sum muhna ahih nak leh, i pasalte hon vaktu gina ahih kei leh maw. Pasal gina vaktu innsung khosakna neite chu in a i tate hoihtaka kem in ana om mai uh hen la maw. Nek tawm zong, pasalte leh nek tawm zong maw. Huchia haksa taka omte chu i pan theihna na pang chial lehang deihhuai ka sa. I houlimna uh kha lampi kiang ahihman in a gari tai ging kha kiza vingveng di hi a, entute'n a non na ngaihsiam uh kon ngen ua. I numeina toh pasalna i chih bang leh ei lou in kha i khen sek ua maw. Numeina deuh ahihkeileh pasalna deuh chih chu ana om tuam om mahleh leh, i bang a nang muhdan in a hiaite va khen tuam luat hoih na sa hia? Khen tuam luat hoih ka sa kei a maw. Kei ngaihdan in tuh pasalte bang leh kipasal sak luat khol lou maw. I zite a buai leh huh mai di maw, numeina i ve leh huaite chih lou di maw. Numei leh i va hihpih theih nak leh i pasalte'n thil khat a sep uleh maw. I bang a i va let theih a om leh leh va letpih mai hoih ka sa. Ei, voi maw. I numei kum 20 val bang, hiai bang a khedap bawl a na pang na hihna thupi mahmah mai a. Na nasep kha na lunglut hia leh bangchi na sa? Ka lunglut mai ka chi thou in a. Lunglut huai tak hi di ve maw. I na timing khong la hiai dawr na hong hun i hiai dak hiai apan hiai tan khong ka hong na chih tangpi om hia? I zing in maw. Ka thoh kou tun Pialsol lam a ka va om ua maw. Ka inn uh bang a gamla a. Hilele khe in ka pai suk a, zingkal in a maw. Ka thoh chiah awl in ka kisa, dak 6, dak 6 tulai chu ka thou zou kei deuh a, dak 6 leh kim khawng in ka hong kha deuh a maw. Huchiin a ka om a, nitak lam ahihleh i ni bang hong sawt chiang a na bang a tam lou sim chiah ka chim maimah a maw, pai pahpah bang ka ut. Khedap hiai kha mi hong tam deuh ahihkeileh hiai ni a khedap bawlsak ut tam deuh chih dan deuh a season deuh khong om hia? A season deuh om a maw. November kha a kipan January, February kha tan bang chu nasep di chak vum mai maw. Hilele i nipi lam chiah tu nasep di i hong gina lou ve. Hilele ken tu tuni tanin nasep di ka nei ta di vang lak a maw, Pathian hehpihna na. A tangpi a i poimoh pen i niteng a i buh chih theih pial a khedap. A buh thoh himhim maw khedap. Huai hi na nang hiai deuh, hiai deuh te khedap hoih tangpi ahi, hiai deuh te i lei di uh ahi na chih khong om thei diam? Chidan na va ken khiak theih leh ka nei chiah kei na maw. Khedap chu a kep nuam deuh maw. I cha se lele a khui nuam a khui theih di deuh. I dante khong chi cha hiaite ahi chi tu ka gen thei kei a, huchi zong thei leng tu hoih ka sa, hiai bang leh i cha sia maw. Hilele i khui, a gui teng bang leh khui thei maw. Huai chiang a, hiai pasala bang leh hiaite khong bang leh khui thei maw. I cha a khui thei zat om in, i a khui theih louh zat deuh om hi ve aw. Huchite. Ei mah ve maw. I kep lele kep theih deuhte maw. Khenkhat hiai savun, a tunglam savun hoih mahmah lai hi, hilele a taw bang sia chih bang maw. Huaite khong na khek thei diam? Hi, khek thei, tu leh hiai khek di nih ka nei a. Ka lakna di leh a lemchang chiah nai kei a maw. Lak leh ka la thei nai kei a, ka la zou nai kei a. A rate na bawl dan tangpi non gen thei diam, a nawt zol apan in a, a khui toh, Tua na khui dan te khong maw, hiai bang kha a vek a na khui hi dia maw? A vek a khui lou, hiai a gui teng khui. A gui teng na khui maw? Gui teng. Huai kha bang Hiai pen kha 80, a lang nin 80 ka la a maw. Hi. Na khui suak maw? Hi, ka khui suak. A nawt man ahihleh 30 la maw. Huchi. Hiaite lawi ahihleh, hichia, hiai gel chauh, hiai teng chauh a lang nia, hichi chauh ahihleh 40 bang la, hiai lam toh ahihleh 50 bang la, chih dan deuh maw. Hichi khong ahi. Oh. Mi hong dek tuntun chih khong a om sek thou hia bang a? A om leh om thou mai, a om pawl leh om, hong dek tuntun pawl leh om in, hon dek hetlou a hiai zaw. Hong belhsak zual thupi hetlou, hiai zaw kon la dah phot mai aw i chihte lah, la lou thahat lou e, chi in hon pe teitei pawl om maw. Mi i kibang kei a maw. Oh, hi. Tua na rate bawl dan kha a tangpi a, ei lak khong i et chiang in a vaite a tamzaw hi a maw. Vaite khong kha, ei khit a bawl kimu tangpi hi na, nang amau rate khong na va en thou hia? Ken en ngeilou. En ngeilou maw. Nidang a chu ka pau in en sek in chin maw. Hilele ken chu en ngeilou. Oh, amau rate dan hi tuanlou a nang kilawm na sak dan a na hih hia? Hi ka pa un hichi dan a la, hon lakpih ziak a maw, hichia hi tou kei ve ua. Hiai kha, na et thak hun bang leh a om zel ngai din ka gingta chih chu a kum pai dungzui a maw, ei khansak hun bang leh i nei zel poimoh dia. Ka pau sih nung bang tu hiai a khui suakte 80 khong la maw. Hilele, thil tengteng a man hong tam gai ta maw. Huaiziak a ka tamsak ei ta buai ta maw. Hi tham. A kipahhuai mahmah nang toh hun hoihtak i zat theih. A tawpna pen ding in a, khut nasep toh kisai nekzonna kha nang na muhdan non gen thei diam? Mi tan theihna lam a leh mi tan pha zouloute chu khut nasep mah i hah pan a ngai ka sa a maw, mawk omlou di maw. I hun kha pammaih lua in chin. Khut nasep bang a ka sep theih chih numei hi'n pasal hi leng zong thei chial lehang deihhuai ka sa. Ei mah ve maw. Ei kipahhuai mahmah e. Tuni a Nu Ning, hiai a, amah khedap bawl a nek zong ahi a. Na himhim a niam a sang chih om tuan kei a, eimah a i siamna, i hihtheih zah a i hihkhiat pen kha a thupi ahi a. Tuni'n a i Lamka numei khedap bawl muh ding omlou phial din a gintak huai, himahleh Nu Ning in a kum 20 val bang hiai bang a pan ana la tou ahihna a thupi a, i phat mahmah a. Amah omna ahihleh hiai College Road lutna bul a taklam pang ahi a. Lai peuh a va naih theih, na khedap a siat ngeingei leh leng amah kiang a va bawlsak theih gige ahi chih kha kuapeuhmah in a thak in i thei ding a, i khedap sia i neih leh amah va zuan zel din a kuapeuhmah i kingen ahi, hiai teng hun sak di.